Wah, kasian lah. Weh lah ya. Tangkek baliak 9 kilo. Hai. Puaso ah? Hah? Puaso dah. Kau dak puaso lai?